Assalamualaikum. Kak, lôn nyoe dari media, na lôn Adi Saleuem. Nyoe kiban, nyoe bapak tanyoe GAM nyoe meunan? Ya. Soe nan geuh? Muhammad Amin. Muhammad Amin. Ya. Ka meuninggai. Ka. Jadi kiban perhatian dari ureueng nyoe keu keluarga-keluarga ex kombatan GAM? Kan bèk neuklik. Kiban perhatian jih, peue na ijok, peue na ijak ya data-data rumoh droen? Hana. Hana. Maka lôn jok beukah rasa na. Peugah, hana dasar meunan. Hana dasar kiban ipeugah? Ai, gohlom na dasar, gohlom lheueh, hana bintéh, hana. Nyoe terpaksa berarti nyoe droen mandum peugah pukul droen. Bantu adik, ya. Bantu, bantu adik berarti. Jadi perhatian dari ureueng nyoe hana. Dari ngon ayah. Hana. Hana. Jadi kiban dari droen, ureueng nyoe hantom geujak keunoe. Hana, hana. Kiban? Nah, hana, hana trok sidroe pih. Hana trok sidroe. Jadi harapan droen sebenarnya jih peue harapan droen? Kan kiban cara. Nyoe sikula glah padit kah? Glah 4 SD lah. Jadi neuharapkan bak rekan-rekan berarti sikula aneuk, bitem jih sikula aneuk. Na biaya siswa, na meurumpok biaya siswa jih? Pengkip nyan baru sigoe. Oh, berarti na biaya siswa. Jadi harapan droen kiban cara rumoh, ya? Rumoh bak taduek. Bak taduek. Nya, beureukoh-beureukoh na trok ureueng jak cék rumoh droen segala macam jih untuk jak peugah jak jok rumoh hana. Selama bapak nyoe ka meuninggai. Ya. Ya, hana. Meurasa di itreun Haji Ruslan nyan meurasa, ya. Heeh. Nyan peugah keu mageula jok berkah nyan keunan bak Cik Surya. Heeh. Tapi galom cit, galom na tanda. Galom, galom. Galom na. Jadi harapan droen kiban cara geuduek Cik Surya beugeupeurumeuen, beutôi-beutôi keu aneuk yatim nyoe. Jeuet. Soe nan droen? Rahmawati. Rahmawati. Nyoe peue gampông droe? Limika Kuta. Limika Kuta. Kak, nyoe kan droen lôn lakèe izin, nyoe kan lôn rekam, lôn peuék bak media. Ka, lôn peuék bak Facebook, lôn peuék bak nyan. Ka neubri izin? Saudara, inilah merupakan, kan, rumah anak yatim, ya, anak yatim perjuangan, ya kan. Jadi dengan seorang ibu terpaksa membikin gebuk, ya kan. Ini baru gebuk agar mendapatkan rumah layak huni. Sudah bertahun-tahun menunggu, ada kadang dari tim sudah banyak orang yang menurunkan ke sini untuk mendapatkan rumah layak huni, tapi sampai sekarang belum terwujud. Dari Gandapura, Adi Saleuem melaporkan.